Þetta er konukvöld Smáralindar og K100 K5 og þetta er bara orðin hefð, hérna eru 10.000 konur fyrir þetta mér náttúrulega á því að vesla og hérna bara tilbúð, skilur það þarf ekki meira en 25% afslátt, það er allt vitlaust. Við erum búin að vera að spóka okkur hérna á konukvöldinu og aðeins að vesla og við erum að fara að skoða konur og annað fólk hérna. Við erum bara með tónlistaratrið og láta þetta ganga, við erum að passa upp á að sko, allir geti fengið eða við erum að dráta vinninga og það er að keyri þetta svolítið áfram, þannig að það er tæknilega það sem við erum að gera. Sko. Heyrðu, við erum bara að skemmta okkur og sjá fólk og hérna, atburði og fá okkur kannski smá neðan í því. Við erum að vesla á skonukvöldi. Afslátt á vörunum. Já, náttúrulega bara stemningin aðalega og hérna ekkert verra að sjá svona nýjasta í bara tískunni og hjálpatækjum og annað slíkt. Við ætlaðum að kíkja á vinkonu mín var í tískusýningu hérna og tjekka á steinar að syngja og svona. Svona öðruvísi stemming, svona konu kvöld. Skemmtilega. Mér finnst þetta bara mjög flott, miklu flottar enn ég bjóst við, sko. Eitthvað sem maður myndi alveg pottið mæta á aftur. Mér er allir gátum, við fullt að bókum og vesla, það er að kynna einhverja einustu veslun og þetta er bara svona árlegt, þú veist, þeir segja hér að þetta sé bara svona eins og annar í Þorláksmessu.